Kisianni suli aamma tassa timmut paaqqittussaapput Kaajallaguffik Kavalleq, Kaajallaffigereerunikku. Tassa uku uiarfissap tullianut uiartuinnalerput Ninnik Karlsson Sisimiut aammalu Sikkerninnguaq Taama Nuuk. Ninnik Karlsson Sisimiut taavalu Sikkerninnguaq Taama Nuumminngaanneersut Kaajallaguffik timersormiit silammut aallaqqammerput. Utoqqatserpunga Sanni Olsvig Ilulissat. Kaajallaguffik Kavallermut tassa suli parruttuarsinnarput. Ajunalu uiarfissap tullermut Takanna umiatsiaaraq uninngavoq Kaajallaguffik Poulsen. Avallermi. Aamma unammeqataasunut paasiuminartikkusullugu. Timersormi Kaajallaguttut takoreerpugut, taakani umiatsiaaraq siulersortaasoq ingerlavoq, taanna maleruusaaginnartussaavaat. Siani Petersen, Ilulissat, uiarfissap tullianut uialiivippoq. Suli uiaruffissaq Avalleq ornippaat. Kaajallaguffissamut qanilliartortorujussuupput. Kaajallaguffik Avalleq. Norliit Nuunnguata avataaniittoq. Kaajallaffigereerunikku soorluuna aamma avammukarnerminni Ivinnguup ungasilliallaqqikkaa, qanittuararsuanngoraluaramik ungasilliallaqqippaa. Akanna. Paarluataartorujussuuvoq. Taava tassa. Aap. Kaajallaguffik Avalleq qanillilluinnarpaat timmut aallangaalerput. Uialiivippaa Sikkerninnguaq Taama, akannalu Nuummuup qaangilivillugu Sofia Ingrid Egede. Nuuk. Tassa nujai takinerusut taakku ilisarnaatigut atorsinnaalluarpagut, taava aqanngitsumik atortoq tassaalluni Ida Nielsen. Taakku ilisarnaatitut atussagutsigit. Ivinnguaq paarluartorujussuulluni kaajallaguffissamut takanna qanilliartorpoq. Taava qanoq imminnut qanitsiginersut erniinnannguaq takusinnaalissavarput. Aajuna kaajallaguffik tassa Avalleq kaajallakkiartorpaa kaajallagunnermi. Ida Nielsen aamma kaajallaguffimmut pivoq. Paatiminik unikaallassinnarluni timmut ataatsikkupajaaq, timmut aallarput. Ataatsikkut aappaa illuanut kaajallattoq, aappaa illuanut kaajallattoq, ingiaqatigiillutik timmut aallarput. Tassa maannakkut timmukarput Ivinnguaq, Anna Olsen, aamma aajukkua ingiaqatigiinnguatsiarpulluunniit timaatungeriiginnarlutik timmut maannakkut maqiffissap tungaanut aallarput. Massakkut Ida Nielsenip paarluartorujussuanngoqqavoq. Soorluuna Ivinnguaq unikaallaalaaqqasoq. Imminnut ungasinnerumaarlutik avammut aallaqqikkamik taava Kaajallannguffik Avallermi Kaajallapput ataatsikkupajaaq. Imminnut avataatungereeriinnarlutik taakku timmut ingerlaarput. Tassa ilisarnarsisassagutsigit aaqqanngitsumik atortoq tassaavoq Ida Nielsen normu ilaatigut takujuminaassinnaasarmata, taavalu avalliuvoq Ivinnguaq Anna Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aminnguaq Lina Mathiussenip pingajuattut inissisimanini illersorsinnaalluarpasippaa, tassami tulliuttunut ungasiarami. Aajuna Ida Nielsen. Kisianni aamma Siliviup inissisimanngaa peqqutaalluni taanna sorleq siulliunersoq ilaatigut takujuminaassinnaasarpoq Assiliiviup inissisimanngaa peqqutaalluni, kisianni ingiaqatigeeqqaat naligeeqalutik timmukarput. Tassa avammukaat saneqquavaat. Tassa paaseqqammerparput. Parruttut siulliit 17:00 aangeqqammeraat immaqaluunniit nalaanut pisut. Qapiarfiusaami inissiarsuit avaqqullugit maannakkut ingerlaarput. Tassa Parrunnermi inissisimaffik taama inissisimagaluarluni maqiffiup. Aakakkua. Nalaani maqinnermi allannguutitsigaatiarsinnaavat. Unammisorujussuupput tamatumuuna maannakkut tassa takusinnaalerparput Ida Nielsen siuaallaqqavoq Ivinnguaq Anna Olsen tullersortaagallarluni. Tulleriinnerat allannguuteqalaarpoq. Kisianni suli allannguuteqarsinnaavoq apeqqutaalluni maqinnermi qanoq ingerlasoqarnersoq. Tassa. Tassa nalunaarut unittoq. Tassaavoq Sofia Inger Egede Nuuk unippoq, nalunaarutigineqarpoq. Tassa maanngaanniit takusinnaasatsinni umiatsiaat siulersortaavulu parruttut siulliit. Kisianni naligiittorujussuupput Ida Nielsen aamma Ivinnguaq. Ida Nielsen tunuatinnguaniippoq Ivinnguaq Anne Olsen, tassa kisianni imminnut ungasippallaanngillat. Tassa oqaatigereerikkattut maqiffimmi allannguutsoqarsinnaammat. Umiatsiaaq siulersortaasoq Amutsivitoqqap sissaanut qanillilluinnarpoq, taanna aamma paartunut qanippallaarnaveersaartarpoq umiatsiaaqqap sarpiisa sarfaliornera taanna qajartortunut akornutaaqqunnagu. Tassa qaannat tamarmik arnat maqittarlutik unammineranni Kaajallanguffik Avalleq ornillugu avammut ingerlaalereernikuupput, ilaallu aamma timmut aallaqqereerlutik maqiffissap tungaanut maanna parrullutik. Tassa uku arnat inersimasut maqittarlugu parrunnerat naammassippat ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissavarput. Aajuna Ida Nielsen. Nunguakkut nuisimavoq Ida Nielsen. Nuuk. Tunuat ungasippallaaqanilu. Timerliulaarluni inissisimavoq. Olsen Ilulissat. Timerliulaarpoq Ivinnguaq. Taama. Ane A. Olsen. Imminnut qanittuararsuupput. Angoqqinniarlugu assoroorsimaneq. Unammiffiup sinneranut kissaqarniarnermut arlaatigut sunniutissanersoq takujumaarparput, tassami Ivinnguaq siuaqqaleraluarmat Ida Nielsenip anguniarsarinikuuaa, Ivinnguup angoqqippaa, tassalu takanna sanileriillutik maqiffissamut qanilliartorput. Soorluuna Ivinnguaq aamma siuaqqikkiartulersoq. Tassa aajuku. Maqiffissap tungaanut ingerlapput. Siuttuusut marluk naligeeqqinnaangajallutik maqiffissap tungaanut ingerlarsorput. Pissanganarpoq. Maqinnermi. Kinamita siulliulluni niullava aamma niulluarneq uani apeqqutaaqataasorujussuussaaq. Taama unammitigalutik tassaqaana imernissamut piffissaqarpat, imerneq piffissamik annaasaqaataaginnariaammat imernaveersaaginnartariaqassagunarput. Sanilereeqqissaarput. Ida Nielsen aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ida Nielsen Nuuk, Ivinnguaq Ilulissat. Aajukua sanilereeqqissaarput. Ida Nielsen siuaqqalaaleraluartoq, maannakkut Ivinnguup qaangeqqikkiartulerpaa. Niuffissap tungaanut aakakkua parruttorujussuupput. Nungut nalaaniittoq uiariarlugu apuukkiartussammata. Ikiffimmi toqqaannaq. Niuffissamut qanillilluinnarput. Apuukkiartoqassanngilaq, tassakkanna Nungup nalaaniittoq uiaqqaarneqassaaq. Niuffissap toraarluarnissaa. Aami tassimigartaanaritta eqqartunngilassi paasinaariarpugut, ikanilippaas-nasuiariarpunga. Unikaallakkami uiaqqissanasoraluni Ivinnguaq Ane A. Olsen. Taamaasilluni Ida Nielsen maannakkut siulliulluni niujartorpoq. Tassa maqqiutigaariarpagut takanani Amutsivikup nalaani ikeriarlutik kanna Nunguaq nalaaniittoq uiarpiariarlugu apuukkiartussaapput. Ida Nielsen niuternissaminut piareerpoq. Tassalu namminneerlutik niusussaallutik ikiorneqartussaanngillat. Ida Nielsenip qaanni maqqiutereerpaa. Maannalu tassa timmut aallarluni. Namminneerlutik qaannatik passuttussaavaat. Aminnguaq Lene Mathiussen. Maqiffissap tungaanut ingerlaarpoq. Ida Nielsenip qaanni arpaliullugu maannakkut aallaruppaa, siuaqqanera annertusiartorpoq maanna maqinnermi. Ivinnguup maanna qaanniviit eqqaatigoorluni maqilluni tunuaniit malippaa. Aminnguaq assut siuangaatsiarsimavoq. Uiarpik siullermik ikisimaneq eqqarsaatigalugu. Taaveriinnaralaannguaq tassa qaannat illuutaat saneqqullugu maqillutik saneqqutereerunik Amutsivitoqqami sissakkut ikiartussapput. Takkua takusinnaasatsinnik Nunguami meeqqat aalisartut parruttut sialingigunik. Arpaliulluartorujussuuvaa Ida Nielsenip qaanni. Taava malillugu ingerlavoq Ivinnguaq. Ida Nielsenip siuaqqanera annertusiallaqqavoq. Taamaasilluni soorluuna angujuminaattumut inissikkiartortoq. Aminnguaq Lene Mathiussen maqiffissamut aamma qanillivoq. Bronze qulakkeerpaa. Taama oqarsinnaagunarpugut arlaannik pisoqariasaanngippat. Tassa aajuna Nunguakkut. Nunguaq qaangilaaqammerpaa soorlumi Mona Jensen Ilulissat. Mona Jensen sisamaattut inissisimavoq. Mona Ilulissaninngaanneersuuvoq. Taava tassa maqinnermi ikereerunik taava tassa Ikisinnarlutik avammut saallaqqaartussaapput. Kaajallaguffik qaninneq kaajallaffigiartoqqaassavaat qaannaminnut ikereerunik. Amutsivikumi ikeriarlutik tassa Amutsivitoqqap sissaatigut. Uiarfissaq uiaqqaariarlugu aatsaat apuukkiartussaammata. Aakanna tassa Mona Jensen maqissalluni sissamut qanilliartorpoq, Aminnguaq Lena Mathiussen maqilluni aallareerpoq. Aminnguup taama ingerlaannaruni tassa bronze pissarsiarissavaa. Arlaannik pisoqariataanngippat tassami qaannamikut nammersuartoqarnerani apuutivinnissap tungaanut suli pisoqarsinnaasaqaaq. Uiariartussallugu aajuna takusinnaasatsinni. Ida Nielsen qaannaminut ikereerpoq. Avalallunilu. Tassa Ida Nielsen kaajallaguffik qaninnermut maannakkut qanilliartorluni Nuunnguaq avaqqullugu ingerlavoq. Tanja Olsvig Ilulissat tassa una Nuunnguaq tikilluinnarpaat maqiffissap tungaanut maqikkiartorlutik. Taava tassa soorluuna anguminaattorujussuuvoq, ila taanna oqaatigilluaannarsinnaavarput, anguminaattorujussuarmut inissippoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Tassa maqiffissap qanilliartornerani siuaallaleraluarluni Ivinnguaq Anja Olsen akunnattuuallannermini unikaallareerluni qaangertinnermi kingorna maanna suli kaajallaguffik qaninnermut kaajallagukkiartussalluni. Tassa maanngaanniit suli nuinngilaq. Siulersortaasoq uiarfissaq kingulleq uiarsuinnalerpara apuukkiartussallunilu. Tassa timmut saareerpoq Ida Nielsen. Tassa arlaannik pisoqariasaanngippat pissartanngornissani qulakkeertussanngorpaa. Tassa paasineqarpugut tullersortaasoq. Aajuna tullersortoq maanngaanniit takusinnaanngorparput uiarfissaq, Nuunnguaq uiarfissaq uiarsuinnaleraa. Takanungalu Ivinnguaq Anja Olsen qaannaminut ikereerluni kaajallaguffik timerlermut maanna ingerlavoq. Taamaasilluni tassa sølvinnassaaq, taanna qularnanngilaq, taanna annaasinnaanngivippaa, ujamminut pissarseqqittussanngorpoq. Naatsumut paarrunnermi aamma sølvinnappoq, naatsumut paarrunnermi arnani inersimasuni pissartanngortoq. Ingerlalluataaqaluni Ida Nielsen maannakkut apuuffissap tungaanut ingerlavoq. Tassa maqeqqissanngillat. Ingerlaarfik tassatuaalerpoq kaajallaguffik timerleq kaajallaffigereerlugu. Ingerlaarfik tassatuaalerpoq apuuffik Ida Nielsenimut. Qaannat ilai suli maqeqqaarallassapput. Ida Nielsen apuuffissap tungaanut ingerlavoq. Kaajallaguffik timerleq kaajallaffigereerlugu timmut aallarpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ajunalu maqinnarmi arnat 87 ukiulinni pissartanngussalluni pissap tungaanut apuukkaluttualersoq. Tassaasoq Ida Nielsen, Nuuk. Ida Nielsen apuukkaluttualerpoq. Apuuppat nakkutilliisut nalunaarutigiumaarpaat. Ida Nielsen apuuppoq. 3 minutsit atorsimavai. Minutsit 36 atorlugit Ida Nielsen paarlunilu maqippoq. Ivinnguaq. Nummer 2-tut inissisimasoq Nuunnguaq nallersuinnalerpaa. Pissartanngortut pisarnerattut taanna ataasiarani qaannat unammersuarnerini takuneqartarpoq. Aajuna maanngaanniit takusinnaasatsinni parruttut pingajuattut inissisimasoq Aminnguaq Mathiussen, Nuunnguaq kujammut uiartuinnarpaa. Nukinguteqarani. Nummer 2-tut Ivinnguaq. Inissisimasoq Nuunnguaq nallertuinnarlugu. Ane A. Olsen timmut paarpoq. Kisianni pingajuattut inissittussamut ungasikkami tassa anguneqarsinnaanavianngilaq. Maqittussat kingulliit maqiffissamut qaqiartorput. Taava maqereerunik Amutsivitoqqap sissaatigut ikisinnarlutik Kaajallaguuffik timerlermut ingerlaqqaarallassapput. Kaajallaguuffik timerlermut maannakkut qanillilluinnarpoq Aminnguaq Lina Mathiussen. Taakku tassami sølvi annaasussaajunnaarlugu inissisimagami bronzennattussamiit anguneqarsinnaajunnaarluni. Ivinnguaq Ane A. Olsen apuuffissamut maanna qanilliartorpoq. Inissisimasoq Aminnguaq Mathiussen. Uiarfissaq kingulleq uiareerlugu. Tassa uiammit pingasut taamatut inuttalerneqarput. Tassa imminnut qanittuararsuullutik ingerlaarfiup annerpaartaa unammipput. Ida Nielsen aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen. Godt være, jeg ikke kan løbe med et maraton, men jeg kan løbe med en kajak. Tassalu arnat siuani 34 ukiulinni nummer 2-tut inissisartuni apuussuinnarpoq. Aap, apuuppoq. 39 minutsit. Minutsit 39 atorlugit. Allanngortoqanngippat pingajuattut inissisartuni. Ivinnguaq Ane A. Olsen apuuppoq. Taavalu akannalu sisamaatut inissisimasuni Nuunnguaq uiarlugu. Uiarfissaq kingulleq uiariartorlugu kujammut aallartoq. Tassa sisamaattut, pingajuattut inissittussaq Aminnguaq. Aamma tassumaattut inissisimagassartoq. Ane A. Olsen, Aminnguaq Lina Mathiussen. Fimmi ingerlaqqammerpoq Nuunnguaq. Maannakkut. Uiassallugu. Pia Jensen, Ilulissat. Apuuffissamut qanilliartorpoq. Nummer 3-tut inissisimassartut siuatunginnguaniippoq. Sikkerninnguaq Saama, paqiffissap tungaanut ingerlarujoorpoq. Tassa siuani 34 arnani maqittarlugu paarrunnermi nummer 3-tut inississalluni apuukkaluttualerpoq. Pingajuattut inissilerpoq. Mathiussen, Nuuk. Aminnguaq Lena Mathiussen. Apuuttuinnarpoq. Tassa ujammimik bronzemik pissarsilluni apuuppoq. 41 minutsit atorsimavai. Minutsit 41 atorpai. Aminnguaq Lena Mathiussenip. Maannamut nummer 4-tut inissisimassartoq. Nuunnguaq natsersuinnarpaa tassaasoq Mona Jensen, Ilulissat. Mona Jensen, Ilulissat, sisamaattut inissittussaq maannakkut apuuffissap tungaanut ingerlavoq. Uiartuinnarpaa. Tassa Tivani arnat Tivani 34 ukiulinni kingullertut inissisimaassagallartoq Sikkerninnguaq Lama. Paqiffissamut apuuttuinnarpoq. Pia Jensen. Piareeriarpata. Takanna. Ingerlariussissaq. Apuuffissamut qanilliartorpoq. Nukappiaqqat. 13, 13, 14, 13, 14 ukiulinni peqataasussat piareersaqquneqarput tassaasut Ammunnguaq Jonathansen Sisimiut, Erling Petersen Qaqortoq, Malik Kleist Nuuk, tassa taakkua piareersarsinnaagunit kingulleq paqiffissaq. Sisamaattut inissittussanngornermini tassa taanna annaanaviannginnamiuk. Tassami aamma unammersuarnerit ingerlaneranni pointinik katersisoqartarpoq. Ilaatigut immaqa ujammit angunngikkaluarlugit kisianni sapinngisamik pitsaasumik angusaqarnissaq eqqarsaatigalugu. Taakku inissinniarnerit soorunami aamma apeqqutaaqataasaramik Pia Jensen. Ilulissat, tussaralugu Pia Jensen. Ilulissat. Maannakkut apuukkiartorpoq. Tassa unammersuartarnermi. Mona Jensen Ilulissat. Apuussiliivinnermi kinngusoortoqartarmat taamaammat apuunnerat aatsaat qulakkeertuarsinnaasaratsigu. Mona Jensen sisamaattut. Taavalu. Inissittussanngorpoq. Nummer 4 inissikkaluttuulerluni tassaasoq Mona Jensen Ilulissat. Op. 43 minutsit atorsimavai. Minutsit 43 atorlugit. Aataannguaq ukua. Ingerlavoq. Peqataasuni. Jeg hopper lige op, min båd er fuld af vand. Ja. Tassa uani marrunnermi. Taava Pia Jensen. Maannakkut. Tassa oqaatigereertartut apuukkiartorpoq. Tanngusoqarsinnaammat. Aajuna apuutilivippoq tassaasoq Pia Jensen Ilulissat. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq tallimaattut inissittussanngorpoq. Op, atorsimavaalu Pia Jensen. 44 minut. Minutsit 44 atorlugit. Kingulleq ujartuinnalerpaa. Tanja Olsvig, Ilulissat. Tanja Olsvig. Arfernattut inississalluni maannakkut uiaruffissaq. Amutsivikkut tungaanut maqissalluni. Tassa imatut tulleriinneqarput. Ajugaasuuvoq Ida Nielsen minutsit 36 atorlugit. Tulliuvoq Ivinnguaq Anna Olsen Ilulissat minutsit 39 atorlugit. Pingajuattut inissippoq Aminnguaq Lena Mathiussen Nuuk minutsit 41 atorlugit. Sisamaattut inissippoq Mona Jensen Ilulissat. Tallimaattut inissilluni Pia Jensen Ilulissat minutsit 44 atorpai Pia Jensenip. Tassa maqittut kingulliit maqillutik aallartereernikuupput, taamaallutik tassa ikisinnarlutik kaajallanguffik timerleq kaajallaffigisinnarlugu tikikkiartornissaat kisimi apeqqutaaginnaleqqalluni. Tassa aamma inissinnertik qanoq ittuujumaarnersoq qulakkeereerlugu tassa timmut ingerlaarujoortuarsinnarput. Ilai avalaaqqilaariarlutik. Imaluunniit avammooqqilaariarlutik. Timmut saakkumaarlutik apuuffissap tungaanut. Qujanartumik sila Ajunngivissumik ullumikkut atugassaqartitsivoq. Tassa. Ullaap tungaa aallarneranni. Aajuna maanngaanniit takusinnaasarput Jenny Petersen. Ilulissat. Nuunnguaq uiassallugu maqiffik kingulleq. Jenny, uiassallugu. Jenny Petersen. Tassa. Oqaatigereerput. Avammut aallarpoq. Maqiffik allannguutitsigaatiarsinnaammat. Aajunalu apuukkiartorluni Tanja Olsvig Ilulissat. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Arfernattut inississalluni maannakkut apuukkiartorpoq. Angutini inersimasuni imatut tulleriinneqarput pissartanngorpoq. Sassitut inississalluni. Ujarneq. Akannalu. Tobiassen tullersortaavoq, Sinni Tobiassen, Nuuk, taakku Nuumminngaanneersuupput. Pingajuattut inissippoq Hanne S. Biilmann, Sisimiut. Sisamaattut inissilluni Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Tallimaattut inissippoq Carl Peter Jonathansen, Ilulissat. Arfernattut Christian Evaldsen, Nuuk. Arfineq-aappaattut inissippoq Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Arfineq-pingajuattut inissippoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Qulingiluaattut inissippoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Qulingattut Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Aqqarnattut Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Aqqaneq-aappaattut Christian David Lund Josefsen, Ari, Nuuk. Tanja Olsvig apuuppoq. Minutsit 46 atorpai Tanja Olsvig. Taava nummer 12 killiffigeriaratsigu angutini nummer 13-inngorpoq Angerla Lundblad, Sisimiut. Nummer 14-inngorluni Maasinnguaq Brandt, Sisimiut. 15-iattut inissilluni Karl Kleist, Nuuk. Ujaqqammerlugu apuukkiartorluni tassaasoq Jenny Petersen, Ilulissat, ujarfik kingulleq ujaqqammerlugu ujarlugulu tassaasoq Ninni Carlsberg, Sisimiut. Unngiinnannguaq oqaloqateqalaarnissatsinnut aamma piareersaqqilaarumaarpugut ullumikkut aallakaatitsinitta naammassinnginnerani. Arnat soorunami apuussortut tamaasa takoqqaalaarumaarpagut. Aamma qanoq apuussornerat kisianni oqaatigeqqissinnaavarput tassa ippassaq aallakaatippagut, kinngusaartut taakku naammassinikuunngillat, aqagu taakku naammassiniarneqartussaapput aatsaat. Tassa apuuttussat tulliit maannakkut qanilliartorput, arnat inersimasut maqittarlutik unammineranni arfineq-aappaattut inissittussaq tulliulluni apuukkumaarpoq. Arfineq-pingajuattut qulingiluaattullu inissittussat maannakkut tassa qaannaminnut ikeqqereerlutik arfineq-aappaattut inissittussaq maannakkut timmut paarpoq apuuffissap tungaanut, arfineq-pingajuattullu inissittussaq aamma taamatut. Tassa apuuttussat tulliit taaka qanilliartorput. Maanna aamma oqaloqateqalaarnissatsinnut piareersarpugut. Arnat inersimasut unammersuarneranni pissartanngortoq oqaloqatigilaassagatsigu. Ida Nielsen taanna oqaloqatigiinneq qallunaatut ingerlatissavarput. Ja, vi venter nu på nummer 7 i konkurrencen, men nu ved vi jo, hvem der blev grønlandsmester i overbæring i kajakroning. Det er Ida Nielsen fra Nuuk. Ida, hvordan var forløbet for dig i dag? Det var en dejlig tur. Virkelig god. Ja. Der var lidt meget strøm, så man skulle lige tænke lidt over, hvor man skulle være. Ja. Og der var meget tæt afstand mellem dig og Ivinnguaq i starten, indtil overbæring, faktisk. Ja, ja. Hvordan var turen? Den var god. Jeg tror, vi havde lidt forskellig taktik. Jeg ville gerne gemme nogle kræfter til sidst, så jeg havde kunne løbe på land. Og jeg tror, hun brugte lidt flere kræfter i starten. Hun var lidt hurtigere i starten. Så ja. Okay, men der var strøm, men der er næsten ikke nogen vind i dag, altså, nej, så det Det er perfekt ellers, ja. Men man kunne godt mærke, at det var på vej mod højvandet, så man kunne mærke, der var forskel på den vej og den vej. Ja. Og hvordan har du disponeret til løbet i dag? Jeg prøvede at holde et sådan rimelig godt tempo, mens jeg skulle ro, og så gemme kræfter. Jeg ville gerne løbe så meget som muligt på land. Ja, for at sikre, at du er afgørende foran. Ja, lige præcis. Okay, hvordan var det så? Det gik, som det skulle. Ja. Nu er det. Og hvor meget har du trænet lige netop til denne disciplin? Ja, jeg har trænet alle disciplinerne, så jeg har øvet det her med at komme hurtigt op af kajak og ind i kajak, ja, igen, ja, så man ikke mister tid. Ja. Men jeg har ikke øvet så meget med at løbe. Ja. Bare almindelig løb. Ja. Okay, endnu en gang tillykke. Qujanaq. Taava tassa Ida Nielsen oqaluttuarpoq tassa nukissani sipaarsimallugit maqinnissamut, maqinnermi arpassinnaajumalluni, taavalu aamma sungiusartarsimavaa niuneq ikinerlu taamaasilluni. Tassa niusarneq ikisarnerlu sungiusarsimavai. Jenny Petersen arfineq-pingajuattut inissippoq, taava nummer ottetut inissilluni Aap, Ninni arfineq-pingajuattut inissippoq, tassa imatut tulleriinneqarput, takanna aamma qulingiluaattut inissittussaq apuukkiartorpoq. Manumina Poulsen. Sisimiuninngaanneersoq, arnat imatut tulleriinneqarput: Ida Nielsen ajugaavoq, tullersortaavoq Ivinnguaq Anna Olsen, pingajuattut Aminnguaq Lena Mathiussen, sisamaattut Mona Jensen, Pia Jensen tallimaattut, Tanja Olsvig arfernattut, arfineq-pingajuat Jenny Petersen, arfineq-pingajuat Ninni Geisler, qulingiluaat Manumina Jensen Poulsen. Maannalu tassa Manumina apuuteqqammivoq. Taava tassa suli kaajallaguffissimukartoqarpoq, taakku naammasseriarpata ullumikkut tassa aallakaatitsinerput naammassissavarput. Tassa qulingattut inissittussaq taanna apuutereeriarpat arnat inersimasut maqittarlugu parrunnermi unamminerat naammassiumaarpoq. Tassa uteqqilaarsinnaavarput arnat inersimasut unammineranni pissartanngortup Ida Nielsenip oqaluttuarivaa ullumikkut unamminissaminut nalilerpaa, immaqa Ivinnguarlu nukissat agguataarnissaat eqqarsaatigalugit eqqarsartaatsikkut piareersarsimanertik immaqa assigiinngilaartoq. Tassami aallaqqaarnermi Ivinnguaq aallarluartorujussuuvoq aamma siuaqqasaqattaarluni. Taava Ida Nielsenip oqaluttuarivaa taamatut tassa imminnut qanittuararsuupput, kisianni aamma maqinnermi niulluarsinnarluni aamma maqinnermi arpalluni aalajangiisuusumik siuarsinnaanissaanut eqqarsaatigalugu taanna piareersarfigisimavaa, aamma taanna inuttaata naammassilluartorujussuuaa maqinnermi aallarami. Sikkerninnguaq Saama apuutereeriarpat maqittarlugu parrunnermi 13, 14 ukiuliinni peqata nukappiaqqat parrutsinneqassammata. Sikkerninnguaq Klarmann Nuumminngaanneersoq maannakkut apuuffissamut qanilliartorpoq. Taanna apuutereerpat tassa ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissavarput. Arnat imatut tassa inissipput. Ajugaasuuvoq Ida Nielsen, Nuuk, tullersortaavoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Ilulissat, pingajuattut inissippoq Aminnguaq Lena Mathiussen, Nuuk, sisamaattut inissilluni Mona Jensen, Ilulissat, tallimaattut inissippoq Pia Jensen, Ilulissat, arfernattut inissippoq Tanja Olsvig, Ilulissat, arfineq-aappaattut inissippoq Jenny Petersen, Ilulissat, arfineq-pingajuattut Ninni Geisler, Sisimiut, qulingiluaattut Manumina Jensen Poulsen, Sisimiut. Sikkerninnguaq Klama apuutereeriarpat tassa arnat inersimasut maqittarlugu paarrunnerat naammassissaaq. Taava aallakaatitassat tulleriiaarneranni isiginnaartut suli qulakkiivillugu paasinnginnatsigu aqagu kinguseqattaarnermi angumerinngitsuukkat nalunaaqutaq assinut aallartinneqarumaarnersut. Aallakaatitassat tulleriiaarneranni taanna paasinarsiumaarpoq. Taamaasilluta ullumikkut qaannat unammersuarneranni unammissut tassa tuukkannanniuttut taakkuupput aallakaatittakkagut, taanna aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata aamma KNR-ip suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut taanna aamma allaqqasunut taanna ilaavoq, taamatuttaarlu aamma kattuffiit Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaasut isumasioqatigiissinneqarneranni taanna siunnerfik aamma ukiualuit matuma siorna siunniunneqarnikuuvoq inuusuttunngornermi timersorunnaartartut amerlasarnerat pissutigalugu anguniagassiissutitut aamma atorsinnaajumallugu. Kattuffiit Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaasut siunnerfittut inassutiginikuuaat KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatitsinermi malinnaaffigineqartut tassaasassasut inersimasut tuukkannanniuttut, taava aamma inuusuttuaqqat inuusuttunngulersullu aamma timersuummik aallussiinnarnermikkut taamatut aamma anguniagassinneqartarnissaat tassani eqqarsaataasunut ilaalluni. Taamaasilluta ullumikkut qaannat unammersuarneranni maqittarlugu angutit inersimasut arnallu inersimasut unamminerat malinnaaffigereerparput. Taava tassa unammissutit tulliuttut eqqarsaatigalugit. Nummer 2-nngorpoq Ivinnguaq Ane Olsen, Ilulissat. Nummer 3-nngorpoq Aminnguaq Mathiussen.